Ngunyan po, maano na mag-ana po ang boat ko. Although mayroon pa akong mga may nakakapistado, may nahiling pa, tapos may mga pagdududa pa, di na po okay na apektuhan. Inot na inot, aram ko man po ang sa sadiri ko ang tunay na nangyari. Mientras tanto, mayong ibang aktibidad na pinagibo ang lokal na gobyerno Canaga para sa ika-13 death anniversary ni depuntong DILG Secretary Chessy Robredo. Para sa Janan TV 48 Naga, Cristina Canzo Reyes, Newsbreak. Mientras tanto, ang mga kaklase ni dating alkalde Chessy Robredo sa Ateneo de Naga University ang nag-sponsor kan Santa Misa para sa pagirumdum sa iya. Saro sa mga nag-atindir, iyo si Attorney Jose Anselmo Cadiz, na puon elementarya hasta magsekundarya, magkaiba na nasinda ni Robredo. Susug kay Attorney Cadiz, ini ang perminindang pinagigibo para girumdumon si Robredo. Saro sa mga nakaibanan ninda asin sarong matibay na estudyante asin leader. Saro man sa pinanghihinayangan ni Attorney Cadiz, iyon na daina na hiling ni Robredo ang pagkakagana kad LGU Naga sa lote na kinatutugdukan kan City Hall kung saan nakaibanan man ni Attorney Cadiz si Robredo sa paglaban sa kasong ini. Ngunyan po, commemoration kan death anniversary ni Chessy Robredo. Yaon po kami magkakaralase batch 74 of the Ateneo de Naga because he was our classmate from kindergarten sa parochial up to 4th year high school. So we remember him always as our magnificent, our immortal, si Chessy Robredo. And truth to tell, kami po ang nag-ulay ka itong kasong ito way back in 2003 para makaputan ko po. Sabi ko, matabang ako, Jess. And then, my only regret is that he did not live to see this na ang kaganahan, Pinal, Naga, which he aspired for, which he dreamt of from the very start kang kaso. But that's how justice works. It's slow, pero nakuata mang giraray ang tamang desisyon. Padagos sa mga bareta, dai pa nakakaabot kinaga City Mayor Leni Robredo ang signature campaign kan grupong Mayors for Good Governance na nagahagad in full transparency, accountability and justice on flood control project. Susog ki Mayor Leni Robredo, inabisuhan naman sa siya kan Secretariat na ipapadara ang surat para pirmahan. Kaulay man ni Mayor Robredo si Mayor Benji Magalong kan Baguio para sa nasabing issue asin iba pang mga programa. Idinagdag pa kan alkalde na ang grupong Mayors for Good Governance ang nabilog bako pa siyang alkalde asin andaman na magbale kung iimbitaran. Di pa ako nakakaabot. Pero si pag-form kay Mayors for Good Governance, di pa ako mayor. Actually kabali si grupo si Kaya Natin Foundation. Although nasabihan ako kang secretariat na ipapadala nila for signature. Pero until now, date pa. Si Mayor Magalong kaulay ko this weekend about it. Pinag-uulayan mi nga ni si mga programa kang grupo moving forward. Sa iba pang bareta, nagpatarid man si 3rd District Congressman Nelson Legacion sa DPWH na dapat ang mga proyekto sa loob kan sayang distrito ang tama sa panahon matapos asin dapat dekalidad ang pagkatrabaho. Reaksyon ini ni Congressman sa mainit na issue kan mga depektosong infrastructure project, partikularmente kan mga flood control project. Pero po kita nagpapasabi na dapat tultul ang patrabaho. Dapat on time and following the specifications. Quality. Aron po kaya ang gusto na pong mangyari sa 3rd District. So, may pasabi na po kita sa District Engineer and si mga key persons sa Department of Public Works and Highways. Sarong mekaniko ang pinagbabadilgadan kasuod mang udtos sa banwaan ng Minalabak, Camarines Sur. Minalabak Municipal Police Station, iguana sa buot ng person of interest sa pangyayari. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. May person of interest na ang Minalabak Municipal Police Station sa nangyaring pambabadil kasuod ki alias Bornok sa Zone 1 Mataorok, Minalabak, Camarines Sur
Mismong si Police Captain Beverly Monte ang nagkumpirmar kaini sa GNN TV38 Naga News Team. Dagdag pa kaini, malaog subuot sa trabaho bilang mekaniko si alias Bornok o Esmeraldo Sayat Jr., 38 anyos, may agom asin may anom na aki, residente kan Sitio Tarong Baliwag Viejo, Minalabak, Camarines Sur. Kang pagbabadilon ini, pasado alas 12 nin udto kasuudma. Meron po tayong person of interest at ito po yung tinututukan natin ngayon. Pero kailangan pa po natin yung additional na investigation from SOCO. Sa investigasyon kang PNP Minalabak, 5 tama nin bala ang inabot kang biktima. Tulos sa daghan asin 2 sa likod kang payo ang sinapo kang biktimang si alias Bornok na naging rason kan sa iyang pagkagadan. Pinag-iimbestigaran pa kang PNP Minalabak ang motibo kang pambabadil kan suspect sa biktima. Padagos man ang pagkalap ng impormasyon kang Minalabak PNP sa pagkakabisto kang suspect. Ang barita ta po, ngunyan, iyo po ang biktima si Esmeraldo Jr. Sayat Ibelsa, aka Bornok. Siya po 38 years old, married, motorcycle mechanic. So mekaniko po ang sa iyang trabaho. Taga Sitio Tarom, Barangay Baliwag, Viejo, Minalabak. So siya po nagadan kasuudma sa tama ning 5 bala. 3 po sa daghan, asin 2 po sa likod kang sa iyang payo. Ang motibo po, padagos sa pa din pong didetermine, hanggang sa ngunyan po nasa luwas ang sa tuyang operatiba, nagkakalap ng impormasyon para po sa identity kang possible suspect. Para sa GNN TV38 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Mientras tanto, matapos ang shooting incident sa Zone 1 Barangay Mataorok, Minalabak, Camarines Sur, kasuod mang udto, pinagsyerto ni Police Captain Beverly Monte na higot na iimbestigaran ini kan PNP ang nasabing insidente. Alagad padagos man giraray ang pagkondusir ng mga checkpoint o plansita asin barangay visitation sa nasabing banwaan, dawa subuot nagpapadagos ang investigasyon sa nangyaring pababadil. So ina-address natin itong sensational, kumbaga masusi natin itong imbestigahan. Nandito nakapokus din yung ating kapulisan. Although marami pa din tayong obligasyon na kailangan na gampanan, patuloy pa rin yung daily operation natin like checkpoint, uplansita, conduct awareness sa mga barabarangay. So hindi naman mapuputol yung ating mga activities. Sa iba pang police report, binadil kan sarong gwardiya ni Fish Pond sa barangay Kaaluan, Tinambak, Camarines Sur ang subuot 3 persona na naghahaabo din anit asin bangus kasuod mang Domingo. Ang insidente na araman kan Tinambak PNP matapos na may mag-apot sa inda na may binadil subuot sa Fish Pond na pagsadiri kan sarong Ayas Mamjo. Inabutan kan mga otoridad ang 67 years old na si Ayas Paypadong na subuot pirang beses pinaputukan gamit ang caliber .357 ang tulong sospek kung saan saro ang tinamaan na nahulog sa tubig. Mantang nakadulagman ang 2 kaining kaibanan. Voluntaryong isinuko ni Paypadong ang nasabing armas asin bala. Padagos sa mga bareta, lumang grandstand kan DepEd na yaon sa barangay Peña Francia, Ciudad de Naga, nasulo na naman. Ang buong detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Pasado alas 11:30 kasubanggi kang magbungkaras ang kalayo sa lumang grandstand harani sa Naga Central School 1 asin 2 sa Barangay Peña Francia, Naga City na tulos na pinagrespondihan kang mga personnel kan Bureau of Fire Protection Naga gamit ang 4 na fire truck. Inabutan kang mga BFP personnel na luminakup na ang kalayo. Sigon kay Senior Fire Officer 1 Arwin Yap, marikas na nagdakula ang kalayo huli tagibos sa mga light materials ang area na nasusulo na tulos nindang inaragapan. Kasubanggi po bali, banda mga 11:30, may nag-upload po digdi. Sinot pong report sa mon, sabi post-fire. Kaya lang after pakahali kan si Saroming truck, pag-alihali, may nagradyo na si grandstand na naman daang nasusulo. Sabi may grandstand na naman ang nasusulo. Kaya pag kinonfirm din kan si nahinot na truck na nagduman, kaya automatic si tulomi pang nawawalat din truck, pinadalagan mi tulos. Kaya paabot mi duman talagang dakula si kalayo, kasi made of light material itong nasusulo duman sa area. Inano mi din tulos, nag-firefight tulos, inaragapan mi. Sa ngunyan, padagos pa ang investigasyon kay Bureau of Fire Protection kung ano ang pinagpunan kang kalayo. Susug sa mga nakahiling,
may nagluon o nagsulo-subuot sa laog kang grandstand na saro sa pinagtutukan kang investigasyon kang BFP. Actually, sa ngunyan, dahil pa po masasabi kung iyo talaga to si Pinunan. Pero sa mga sabi-sabi, ang sarampig ko kaya ninda, bigutok do is may nagluon duman sa laog kang grandstand. Pero sa araw sabi ko, hinihiling mi ang anggulong ito, pwedeng iyo talaga. Kasi may mga iba pa kayang gaya na nagluluwas na igwapang ibang involved na taho duman. So, si itong pamilya, iko kaya hindi ninda na nagpuon duman sa may laog. Pero, araw sabi ko, igwapang mga kasi itong grandstand up to now, sagod mo niyan, igwapa yatang mga nagkukuyan duman na pagkakabanggi, igwang nagtatarambay. And igwa din nagtutururog. Although, may nagsasaraway na kaya lang pag mayo ng taho, may tao manggiraray naman pagbanggi. Mag-arrested. Base sa matrix kan BFP, nasa 45,000 pesos ang naging danyos kang nangyaring kasulo. Mayo man na danyaran na buhay sa nasabing insidente. Para sa GNN TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Mientras tanto, huli kan tulong sunudan na kasulo sa syudad ni Naga ngunya na bulan nin Agosto. Liwat nagpagirumdum ang Naga City Central Fire Station sa publiko na haleon subuot sa saksakan ng mga appliances asin gadgets na daiman ginagamit. Kung maluto man siguraduhon na mababantayan ini. Kung masulo man o maluon, pasiguraduhon subuot na mayo ng natatarang kalayo antes bayaan na pwedeng pagikanan kan kasulo. Again po, papagiramdam po sa tong mga paradangog, sa tong mga subscriber. Papagiramdam po ulit, lalo na po pagkita niya sa harong, kung ano man po ang mga gadgets ta o mga appliances na nakasaksak, pag dahita po ginagamit, tanggalon ta. Kasi daw po sabihin na dahil nag-aandar, may kuryente pong naglalaog dyan. And yan pong pag ang kuryente, padagos na sigyang circulate din sa mga appliances na yan, lalo na ang charger. Minsan tod kita napaka-charge ta, hahaliw na si cellphone pero si charger nakasaksak pa. Yan ang sarong nagiging rason kung madalion siyang maraot. At the same time, madaling mag-overload o mag-init, kaya nasusulo. Yan, kung nagluluto man po, again po, kung nagluluto, dapat permikitang inaatindiran ta. Kung yan po, kung sakaling mahali man kita, talagang day maiwasan na babayaan ta. Kung day ta po may tugon sa kamakag-iriba ta, para atindiran siya sa itong pigluluto, mas magayon po, gadanon na lang muna bago kita mahali. And duman man po sa mga nagruruloon o nagsusurulo ng mga bagay-bagay na kung maluon po kita, siguradoon ta po na babayaan ta yan, puspos na siya. Kung day man, kung sakali man na mahali na talaga, gusto ta nang mahagali, mas magayon, gadanon ta na mo nalawad sa kalayo. Minsan kaya, ang nasa isip ta, total ngaya, basura man yan, pabayaan ta lang na magkalayo. Pero, dahil na aantisipara na minsan, itong mga basurang ito, kapag dinurus mo, pwede itong umabot kung saan. Kaya nagkakausa ng kasulo. Sa iba pang bareta, niribayan na si Police Colonel Julius Año-Nuevo bilang Provincial Director kan Albay Police Provincial Office asin pinagdesignar bilang karibay si Police Colonel Noel Nunez na miyembro kan PNPA Tanglao-Lahi Class 1999. Mismong si Police Brigadier General Nestor Babagay Jr. ang nanginotan sa pinagibong turnover ceremony. Parehong pinasalamatan ni Police Brigadier General Babagay ang duwang halangkaw na opisyal sa saindang marhay na performance. Sa iba pang bareta, Nago College Foundation College of Accountancy and Finance nagkondusir kan saindang General Assembly para ngunya na taon. Ang detalye sa report ni Campus Correspondent Kate De La Torre.
Tigre Kultura, fueling a new academic year with passion, purpose, and possibility. Yan ang naging tema kang NCF, College of Accountancy and Finance General Assembly kan nakaaging Huwebes para sa pagpuon kang academic year 2025-2026. Ang General Assembly pigpo nanin maugmang pagsabat sa mga bagong estudyante kan department. Ang Dean kan CAF na si Dean Lawrence Aster Pellejera asin man kang Community Extension Service Coordinator na si Mr. Nico Rica Frente. May iwinalat na makabuluhan na mensahe na makakatabang sa mga estudyante sa pagsabat kang panibagong semester. Sa event, pigpabristo naman ang mga bagong miyembro kang faculty asin mga officer kamanlain-lain na student organization sa laog kang department. Apwera digdi pinagpresentar naman ang calendar of activities na aabangan ka mga estudyante sa masurnod na bulan. Para sa akin yung General Assembly is naging masaya naman since exciting since magdadala ng prutas, then i-exchange mo for the raffle ticket, and then ganyan. Then, nalaman ko din doon yung mga calendar of activities na aabangan namin as a part of the JPM community and say CAF as a CAF student. Then, nakita ko din yung mga allocation ng fund, then yung mga natitirang fund na pwedeng gamitin sa future event. Naging successful man ang event huli sa collaborative effort ka naging event chairperson na sina Anthony Almasco asin Francine Adel Flores kaiba ang buong student council kang CAF. Sa pakikipag-ulay kay Almasco, sinabi niya na daing naging madali ang naging preparasyon lalo na sa araw kaining kadakulang event. So, hindi naging madali si pag-prepare ng event such as big as the General Assembly. So, first of all, we prepared this event in order to welcome the students of the College of Accountancy and Finance. So, we faced challenges. Nagkaugwa kami ng mga problema, and I'm sure it was inevitable. However, we tried to overcome this by supporting one another, and we made sure that the event was successful. Ang pagtiripunay nitik taon man atensyon ng kultura kang eskwelahan manungod sa importansya kang sektor ng agrikultura asin bistuhon ng ambag ka mga paratano. We tried to incorporate Tigre Kultura as part of the theme of our General Assembly in order to give importance to the school's values when di ba kaya susuportahan din ang mga agribusiness, and also sa student body namin we tried to give importance sa importansya talaga ng agriculture to everyone, especially sa mga farmers. Paano nin kaugmahan as in learnings ang dinarakan General Assembly ngunya na taon? Sa paagi ka mga araw kaning event, mas na-e-engganyo pa ang mga estudyante sa paglaog kang bagong academic year. Para sa GNN TV 48 Naga, Kate De La Torre, Newsbreak. Yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan GNN TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Dahil malingaw na i-followan sa mo yung official Facebook page GNN TV 48 Naga. Padagos kaming mahato din mga baretang garantisadong nangingenot as sila papanahon. I-hit ang subscribe button sa mo yung official YouTube channel GNN TV 48 Naga para updated kita sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Ako po si Kristen Reyes asin ini ang GNN TV 48 Naga Newsbreak. Man pinagsubo kasi ng mga sila na isuspender ang penalidad. Sa tao kung mag-iso sa warning drugs, palagis man subot ang hindi na maantubig baka. Noong hinabot pa sa lampas na magiging siya na anas tirong tubig kalayo ang apektado kang kasunod. Newsbreak! Ano man ang pangarap mo, matutupad yan dito sa NCF. College of Computer Studies, College of Arts and Sciences, College of Teacher Education, College of Accountancy and Finance, College of Business and Management, College of Engineering,
College of Health Sciences. College of Criminal Justice Education. Let your quest begin here at the Naga College Foundation, because we don't just educate, we elevate. Experience NCF high-quality education and be part of the community of champions. Be a Tiger now. Leap into the future. Introducing Converge FlexiBiz. Be in control with your daily connection needs for maximum productivity. You can boost your connectivity when you need it the most. Have it at an all-time peak or adjust speeds during hours of the day, whatever your business needs to support. Enjoy value for your money with a budget-friendly, reliable, and flexible package made for you. No data cap. Stream on pure fiber connection that you deserve. Converge FlexiBiz. Contact us to know more. Your quest begins with a single step, where passion meets purpose, and learners become leaders. This is where champions in healthcare are made, with AI-powered, world-class, real-life simulating laboratories, top-tier clinical instructors, healthcare industry innovation-focused curriculum, and skills management. The Naga College Foundation College of Health Sciences is your premier choice in excellent healthcare education. Change the game. Be a champion. From dreams to strategy. From passion to profession. What can you be with a marketing degree? We create brands that connect. Be bold, be the brand. Hashtag market your future. It all starts here at the Naga College Foundation, BSBA Marketing Management. Start your quest to success. Be a Tiger today. Enroll now. The fastest growing fiber internet got even faster. Again! Dahil ang doble na, di noble pa. Converge Fiber X Plan 1.5 from 100 Mbps is now 200 Mbps. Doble ulit ang bilis, doble ulit ang sulit. If you're an existing subscriber, automatic upgrade ito. And if you want to make it permanent, just agree to our new terms and conditions. As simple as that, no new application, and it's absolutely free. New Converge Fiber X Plan 1.5. Ang dobleng sulit, new offers from Converge. Doble na, di noble pa! At the heart of every dreamer lies the future of limitless possibilities. At Naga College Foundation, we understand the journey. With proper guidance, inclusive community, and state-of-the-art facilities, your dreams can become a reality. We are a training ground for future innovators, where quality education continues to thrive and service meets excellence. We develop students for more than a career. We equip them with the right skills and attitude to leap into a future of limitless possibilities. Your future is waiting. All you have to do is to begin. Meet your future self and choose NCF. Tanga diri ko nababay na GNN TV48 Naga. Kalma! Lumipat lang ang GNN TV48 Naga sa Channel 48.1. What? Direk, ang simple lang ng solusyon dyan. Kunin ang remote, pumunta sa menu Setup o Settings, at hanapin at pindutin ang Scan at hintayin. Then, boom! Balik na si GNN sa Channel 48 mo.
Para sa mga balitang nangunguna at napapanahon, at sa mga programang suwak sa panlasa mo, tutok lang sa GNN TV 48 Naga, Bida ang Bicolano. At NCF, we're all about that holistic grind. Hands-on training, real-world experience, and affordable education that gets you industry ready. Shoot to edit, dito from concept to screenwriting. From shooting to editing to actual broadcasting, NCF was the first and the only school that has its own operational television and radio stations. No boring stuff, just real skills or the real world. Jika na ba? Tiger today. From a simple student to a proud beauty queen, I am overwhelmed with gratitude for the opportunities and support that have shaped me into who I am today. Each step of this tour reminded me of the lessons I learned, the friendships I forged, and dreams I was able to realize within these walls. To you, present and future Tigers, remember that greatness begins with belief. Believe in yourself, in your dreams, and in the unwavering pursuit of excellence.